Bulu kalau nyanda ada apa dang, so tenga malam, tu bulu no se baku gesek. Iyo, dia menimbulkan panas, kase ke sana di situ tu gonofutin. Ah, manyala. Ya sudah, manyala. Ah. Memang dapa lia memang anak petani betul. Waspada kebakaran hutan dan lahan. Jadi memang kalau musim-musim panas bagini, selalu pemerintah itu so ja bilang. So himbau untuk waspada, toh? Apalagi ini panas ada so berapa, satu bulan so kang. Iyo, so lama ini. Ada panas terus. Jadi, Menteri Kehutanan Raja Juli Antoni, dia ada, apa, memperingatkan 10 hari pertama pada bulan Agustus menjadi periode paling rawan terjadinya kebakaran hutan dan lahan. Karhutla dong ja bilang. Karhutla. Jadi kata, mengingat dalam rentang waktu itu, curah hujan rendah di bulan Agustus. Kong panas memang panas terik. Minimnya pembentukan awan serta tingkat kekeringan lahan yang tinggi dapat membuat ini potensi karhutla meningkat tajam di hampir seluruh provinsi di seluruh Indonesia. Betul, dan selalu kata pemerintah ingat-ingatkan. Sapa mo suka tu bencana bagitu? Iyo, toh, deng apalagi di apa, torang le juga pe kepala dinas kehutanan, Pak Renar. Iyo, toh, dia katu jadi himbau. Betul. Supaya torang juga yang akan membuka lahan biasa lantaran tu apa so kering, so kurang lebih cepat mo bakar. Oh, nimbole sekarang. Jangan, jangan. Nimbole sekarang. Jadi musti hati-hati. And torang saling mengingatkan. Betul. Jadi di semua provinsi itu warning, peringatan. Iya. Karena ini kombinasi curah hujan kecil, rendah, jadi ta bilang tadi tu pembentukan awan to rendah to. Ah, iya. Karena sulit ini awan nyanda ada dan tingkat kekeringan lahan itu, ini berpotensi untuk kebakaran hutan. Iyo, betul. Jadi, itu harus apa, dorang ada monitoring dari apa, Badan Nasional Penanggulangan Bencana. Bencana, BNPB. Iyo. Jadi samua katu bagitu. Jadi katu bekerja sama lagi deng masyarakat, to. Masyarakat. Jadi ada laporan-laporan masyarakat. Masyarakat sama Utu bilang tadi, tegor. Kalau ada masyarakat yang mo babakar, dia bilang, "Aduh, napa ini pas?" Nyanda apa-apa torang mo tegor. Iyo, lantaran tidak boleh bakar-bakar sembarangan. Iyo, lantaran ini kan untuk kebersamaan. Betul. So itu dong bilang, sedangkan roko sekarang nimbole. Lantaran tadi kalau biasanya torang coba dari Tomohon kong turung-turung Manado, torang lia tu di pinggir-pinggir jalang. Biasa kan ijo-ijo tu depe rumpu, mar sekarang so apa itu, so kering. Bakrem dan coklat. Iyo, so krem, so coklat. Nah, dari situ ada yang biasanya iseng to, dari oto buang ka apa. Nah, buang tu api roko ka luar. Harus torang musti hati-hati. Kalau orang baroko kase mati dulu. Bagitu juga kalau ngana mungkin ada mo babakar sadikit, ngana harus jaga. Iya. Jang kase tinggal, to. Mar sekarang kan itu so dilarang bakar-bakar sampah. So dilarang. Karena itu polusi, polusi to. Udara, deng sekarang kan memang bukan berarti katu lantaran musim kering. Enggak juga. Tapi harus selalu musti hati-hati. Kadang-kadang juga torang musti ingatkan. Iya, betul. Umpamanya orang-orang yang biasa kurang cepat-cepat lantaran waktu udah so mo terlambat pi kantor, lampa so mo terlambat kita bahengki. Abis bastrika so lupa. So lupa cabu. Kurang ja batelfon ke sana pa anak. Kurang kage so asap. Iya, so baasap. So baasap. Kadang so itu lebih biasa kalau pa torang pa di rumah tin, ja pake piring di bawah. Oh, supaya kan piring black to. Piring black. Jadi biar dia panas, dia ndak mo langsung mo tabakar dan mo angus. Oh, oke juga. Jangan ngana pake piring plastik. Langsung jadi satu dia. Jadi kadang-kadang kan kalau dia pe strika kan kadang-kadang dia panas, serta dia so panas skali, dia so mo jadi normal ulang. Jadi begitu, supaya menghindar katu dari torang bilang, kalau torang lupa, lupa itu apa, itu torang cabu itu strom di strika. Iya. Nah, itu no, musti katu ada alas sadiki supaya ngana ada waktu ngana mo pulang, ngana boleh mo Eh, kita saja kapan nih kemarin? Kemarin dulu. Kita ada kaluar, kita masuk ulang. Aduh, belum cabu, tapi setrika. Kadang-kadang juga. Aduh, belum cabu, lupa. Itu so musti no tu bagitu. Iya, jadi apa, tetap torang waspada. Waspada. Karena kasiang kalau kebakaran hutan itu lahan, ya, rugi. Iya. Rugi dari, termasuk torang semua, walaupun itu bukan torang pe lahan, toh, walaupun itu di hutan, tapi untuk torang kan itu pohon-pohon itu kan mo tahan juga ini air to, supaya nyanda terjadi banjir kalau dia datang hujan. Iya. Bagitu. Jadi biasa beda kebakaran hutan deng kebakaran jenggot. Kalau itu marah itu. Marah kalau kebakaran jenggot. Kalau kebakaran hutan beda. Jadi beberapa hari lalu Gubernur Sulawesi Utara ada pimpin langsung itu rapat koordinasi pengendalian rakor kebakaran hutan dan lahan, Karhutla, di tahun 2025 yang digelar di Wisma Negara Bumi Beringin. Iya. Kong kata dorang so biking tim kan, biking satu tim untuk bagus no tu bagitu. Betul. Supaya jauh-jauh hari memang kan tu ini apa ini kemarau memang apa, mudah-mudahan juga tu besok-besok so ada, biasa petani-petani so menjerit, air so abis. Karena susah air. Jadi di rapat itu gubernur udah tegaskan bahwa ini pengendalian kebakaran hutan dan lahan harus menjadi prioritas lintas sektor. Jadi mengingat kata ini potensi dampak kerusakan yang luas terhadap ekosistem, kesehatan masyarakat, serta ketahanan pangan dan pariwisata daerah. Betul. Jadi memang kebakaran hutan deng lahan sama deng tu beberapa tahun lalu kan di Gunung Kelabat, gunung paling tinggi di Sulawesi Utara itu pernah kebakaran, bakar, tabakar. Kong depe api yang lama sekali. Iya, dapa lia dari sini reke no, bayangkan jo. Iyo to, coba ni bayangkan dari Manado boleh dapa lia tu api. Dapa lia depe api, dapa lia sekali karena dia tinggi to. Iyo, so musti jadi umpamanya ada masyarakat katu himbau, kalau ini kan so berapa apa, musti ada tu tim yang dibentuk itu, musti jaga tiap-tiap ada gunung. Iyo, so musti cari lia. Oh, ini rupanya ini akibat ada depe akibat berbahaya ini. Bahaya. Torang harus seperti apa? Toh begitu. Biasanya kan bagitu. Jadi ada kadang-kadang kalau so dia so apa, dia so kering sekali, orang-orang bilang, "Aduh, cepat sekali mo bakar." Kadang itu tu apa tu dong bilang alang-alang. Alang-alang. Iya, dia kan so kering. Kong angin tiop dia ja tagoso-goso begini, dia manyala. Iyo, dia manyala dia. Kurang kage dong bilang, "Ih, kiapa dia su tabakar, sapa da bakar?" Padahal di memang karena dia tagesek-gesek, angin kencang tuh. Angin tagesek-gesek, akhirnya dia manyala. Jadi panas dia manyala.